And welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time, you just dey then get post or you dey watch, you never subscribe, please consider to hit the subscribe button, click the notification bell so you can watch more of our videos, or you will just know anytime we put video for here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. So this our brother, he say he watch that video wey I do when that lady say in 4 months time he go die. So he say na the video he watch, na there na him come get the mind say wetin he dey do e no good. Abeg my people, make una no curse this our brother because of wetin he wan talk. Make una just listen, make una encourage am, so that through una comment and voice record wey una take dey encourage am, other people go dey learn from inside. Abeg make una no curse am, because e come out come say im mind. Many people dey do the same thing, dem no come out come talk their own, una no know. So no be say person wey come out now, una go carry stone say kill am. You understand? When dem dey stone that woman say na so e commit sin, e do this, na Jesus Christ say, if you know say you never commit, cast the first stone. Everybody drop, dem run, because nobody is perfect. So this our brother wey come out come talk im own, e no mean say make una come dey say una wan throw stone to am because of wetin e talk. Na to encourage una, and e need our prayers too. So make I play a little voice record, then I will shook my mouth put for the matter. Ma, good morning. Good morning, ma. Ma, may God bless you, mama. Mama, I dey weep this morning. As I talk to you so, because I just finished watching your video wey you talk about say the lady go die in 4 months time. It's something really touch me, you understand? But as I talk to you so now, you know, tears dey burst my eye, you understand? The thing touch me. But this is my confession to you, mama. Let me confess my sin, you know. Mama, when I say, this is just true life story. Na true life story, mama, na me wan tell you just about my life, my past and my present. Mama, when they say somebody dey womanize, mama dey womanize well well. When I mean womanize well well, king of womanizing na I be. And just because of this girl, when you talk about just now say the girl go soon die in 4 months time. That the thing touch me, mama. I don't know whether God go fit give me the heart to repent, to stop all this dirty life. In 1 year, mama, I pregnant not less than, let me just call it seven to eight women. I say 1 year, so not 1 year, sorry. Just in 1 month. You understand? Based on say, I no wan make woman use pregnancy to tie me down. I beg them, I force them. So I use 1,000 euro beg woman to comot baby. I beg them, they all remove the baby. You understand? But mama, put this thing for, I want you put this thing for your live video. This my story. So I believe, you know, with everybody, I want make everybody pray for me to stop this spirit of womanizing. I be man wey be say, if you don't miss woman wey I love, when I say I love well, man, let me just call it love, but I'm not just gonna love, I no dey love, but I dey like. I dey like woman. But if woman don dey with me, you see woman don dey with me 3 days for house, my spirit no dey gree at all. So go dey push am, go, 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 man, to see chance I don that one. You understand? Even though woman dey with me for house, I go still go woman house, go sleep with woman, come back. You understand? Make everybody pray for me. I just need this prayer. May God just give me chance or second chance, any chance wey God fit give me, make I just change for this womanizing. Make I just stop all this womanizing of a thing. I dey get love for woman well to fine fine girls wey see me, dem dey okay, you know, but one thing about me, if woman dey tell me anything about marriage or to settle down, I dey tell dem say lie lie, e no dey for my destiny. E never dey for my destiny. God never permit, my spirit never permit me. Na wetin I dey tell dem say my spirit never permit me to settle down. Na wetin me dey tell them. Say my spirit never permit me to settle down. You understand? But me na man wey dey see money well, wey dey see people dey see money. If I mention the city wey I dey for Italy here, and people dey know me well, I be person wey dey see person dey see money. I dey make my money myself. Woman never buy car. They carry car sell for me. Na me dey help. Na me dey help women. Women, all of my girlfriends, like, about last month here, na one of them tell me say their mama dey sick. You wan die. I count 900 euro give the girl. No be borrow. I just give am say make take care of the mama. I dey see the money. I dey see the money well. So they don call me many times. Say, guy, God dey bless you. You dey get money. Why you no wan settle down? I dey tell them say my spirit never permit me to settle down. But because of this girl wey dey die in 4 months time, the thing touch me. This thing touch me. This thing touch me. I wish to repent, but I want to repent, but I don't know how. My problem, my sin wey I dey commit na womanizing. Womanizing. If you, your fans, make una pray for me, make I stop this womanizing. I go dey very happy. Make I settle down with one woman. You understand? My age is 35 years. You understand? But, hey, God. But if I see most of all my friends around me, all of them get children. But if I love, I remember person wey still love children. You understand? But if one thing say get belle, I no dey gree at all. Make e born am at all. I no dey gree. This my spirit go tell me say this one, if parents dey tie you down. Once this one tie you down, you no fit dey go outside again, dey chop, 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 chop for here. That is, I just say, hey God. Because of this girl wey dey die, wey dey die for most time, pray make God no let her die, make God give her second chance. You understand? Because of this girl story. Make the girl spirit still touch me, make I come down for this womanizing. Make I settle down with one woman. Even the women wey I dey date, I dey tell all of them say I no go fit marry one woman, e no dey possible. Na wetin I dey tell say one woman, I no fit marry one woman, e no dey possible. Say I go marry plenty and I go get plenty children. Na wetin all of them dey tell me, na wetin me dey tell them. They say over there, people dey no fit marry man wey be say wan marry plenty wife. They say if that time reach, we shall see. And they say I go build palace. Inside the palace, I go build one very big room. Na bed I go full the room. All the women go full. Me see the kind life I dey live, mama. Try to understand. May God save me, mama. I call you to just put this thing for your video. And you and your fans should pray for me to stop this womanizing. I need better prayer. Even my sisters don beg me. Because I no get father, no get mother again. My sister don beg me. Say make I settle down. My sisters don beg me to settle down, but I dey tell my sister say my spirit never permit me to settle down. Everybody for Nigeria dey beg me to settle down. Say you get money, wetin be the problem? Na money that no. My spirit never, I don't know, mama. May God, may na help me. I beg, mama. As make I just tell you this word because of this girl story wey I just listen to you. I dey follow you well. I be your secret fans. You understand? I dey follow you well well. Dey watch most of your program. But this person wey don touch me for me to tell you this word. The thing touch me. I feel for the girl. May God give her second chance. That is my prayer for the girl. Mama, thank you. Okay, my people, I think una hear from the horse's mouth. You know, when you send me this voice note, I reason am. I say e good make I still bring am come out, and I believe say inside this video wey I dey make, so inside this voice note, many people go still learn from inside. You understand? According to him, say na that girl when she say she wan die 4 months ago, and God go do am, she no go die. He say na that one na touch am, because he come look am, nothing dey for this life. Because he say he like woman well well. He like to chop, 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 chop. He want to chop all the soup wey dey for Nigeria. He wan chop ogbolo, chop this, chop that. You understand? At a time, six women, okra grow, he just dey plant am dey go. And no one stay. All this one na sin. I know I'm not perfect o. I'm not coming here to say na me good pass. I'm not perfect. But if you look at all this one na sin. You just plant, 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 plant okra, plant for here, plant for here, plant for here. Six girls in 1 month. Abi in 6 months, how you take talk am just now? You understand? Na wetin e dey reason. Okay, you dey live this kind life now. Dey plant okra, dey throway am, dey plant am, dey throway am. You go say if you tell dem make dem leave am, e believe say dem wan use am come take tie him down. If dem don tie him down, e no go fit see chance dey go outside go dey chop again, because if you don marry woman, you know what it is now. That's why e no gree. And e say if he just see any woman, e say no, in short, he no even know wetin dem dey call love. Love no dey dictionary, but like dey. And women dey like him. But if he don carry dem come house, after 3 days, he don tire for the woman. Na to change her like wrapper. You understand? This one is not ordinary. I know say many people dey there wey dey do the same thing wey this our brother dey talk so. E no good. Many men don turn many women to single mother all over the places. E no good. You understand? Because this our brother na him cry come out now say make dem pray for am. You know, every time we dey talk say most matter wey dey bring come here na women. Husband complain. I know say some men dey complain wife o, but na husband, husband, husband na im many pass. Many people think say maybe all these ladies dey forge am or dem dey lie, but una hear from the horse's mouth. If person marry this brother now, the woman complain, he don still join among people wey dey complain. But this brother say him spirit never allow him to settle down, and he's 35. His spirit never even tell him to settle down. All him family dey tell am say settle down, settle down. He don jam better better women. Make he no come use all him wife take turn to girlfriend, because the one he come dey do am now, he no know which one be wife again for inside. So I just dey pray make God help this our brother. Abeg, make una still pray for am. Despite all these things wey he talk, make una no come here come judge am. He say he need prayers, because many people dey wey dey do worse than wetin he dey do so, but they no come out come talk. He wey come out come talk, make una no carry stone say na so una wan stone am. Wetin una go do na to encourage am and pray for am. If you get Bible verse, you get wetin you go fit do so that that spirit e go comot for him body. Because according to him, say his spirit no dey allow am. He no even know wetin dem dey call love. If he see the girl, he go like am. He don carry am come house. After he don stay 3 days, oya, come comot. He say he wan make he get many children and many wife. But right now, anyone just talk say okra grow, go throway am. He say he plant six okra for different different places. He say make dem go throway am. So my people, and anybody wey dey watch me right now, if you know say you dey do the same thing, please stop it, because you don't know tomorrow. Because that message wey I drop about that girl, that's why I dey always dey thank God for this my channel. I dey thank God for the video wey I dey make, because inside every video wey I dey make, I no fit know, no be everybody go call me, but one person dey repent. One person dey repent for that girl video now, but I no fit say na one, but me I just say one person don repent through that video. The video touch somebody life, which is this our brother, and I know say this brother own, e go still touch somebody life, because there are so many guys wey be say dem dey enjoy life, they are full of life, dem dey do the same thing. Woman go tell dem say okra don grow, the next thing dem go send her away. Dem no dey ask how you go take dey take care of the pikin again. Their own na just to dey enjoy, dey change. There are some men, they no fit stay with woman for house. That is the prayer you need to pray, because any man wey dey stay alone, wey be say e no fit stay with woman, it's not ordinary. They go love the woman o, but they prefer make the woman dey outside, make e dey come. They no just like am. They like to live a bachelor life. That is not ordinary. You need to pray seriously so that God go remove that spirit away from you, because God say husband and wife go dey together, born pikin, produce, train their children together. E no say make woman go corner go dey train, then make man dey alone. God no create am like that. That's why when Adam dey the garden of Eden, e see say he's alone, e come go bring woman for am. So why you want to be alone again now? You just want to be alone when God already give you your bone of your bone. So with this our brother video, I know say e go touch many people. And my brother wey bring this matter come, it is well. God will surely do am for only this matter wey you take talk am so. God don already do am for you. But the next thing to do is to focus and pray always. God go give you one special one wey be say you go hold this time around. This matter of chopping this soup, chopping, is a matter of mind. If you dey see woman for outside, remove your eye. Say, "This one na my own, this one na my own." Clip to the one that love you. You must see one woman wey go be say that woman love you. E want to be there for you. Click to that one. And you go see am say everything go dey okay. Because at the end, nobody knows tomorrow, everything go come be wasted years. All the money wey you dey give this one, you give this one money, give that one money. If you gather the money, you go reach you take do something. Please, my brother, learn from this, our brother audio note wey he just drop so. He say make I share am so that make people hear, make una pray for am. And men wey still dey do the same thing, make una no do am again. You understand? Try to be with one woman. Person wey dey dey with one woman, dem no dey cut im neck o. If you still carry 10, you no get two heads. Na one one head na everybody get o. You dey with one woman, na one head. You dey with 10 women, na one head. So why? Because na so you go do am, do am, do am, do am, do am, do am. You see say ogoro don old. Na there you go come see say when you don old, you see that video wey I do when the man, exactly the same, almost the same thing. So my brother, you listen to this video, almost the same thing. Na so the man dey jump, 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 jump. The wife carry am come. Na so e dey jump, e go jump go here, go Norway, e go go Germany, e go go France, e go go Holland, e go go Belgium. Na so e just dey jump, jump. E go go Spain, dey jump, jump all the European country, dey change women like wrapper. But na old age we dey talk o. Wey be say old age don dey knock for e door, e come begin dey sick. E come go dey remember the first wife. Which first wife wan come for you? Wife wey you no stay with, wife wey you no follow train children with, wife wey you abandon, and the same wife wan come for you? E no possible. That's why you need to do well, because nobody knows tomorrow. Something can just come and knock your enemy down. Then the woman go knack his chest, say, "Ah, this my husband, I dey there for am no matter what." I don see like that. When you don jump, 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 jump full everywhere, something come knack your enemy down. You come dey find one woman wey wan come dey follow you dey pack shit. E no possible. E no possible, my dear. That's why your youthful age na be your time when you take gather, e just be like profit wey you gain, when you take gather everything wey you know say you fit gather. When you don old, you come dey see the profit go dey come. All the wasted time of your youthful age, na in the evening you take see the profit. And wetin go be your profit? Your profit go be good or bad? Make you ask yourself o. And this one I get to talk. And my brother, I thank you so much for bringing this one to encourage our brothers. Please, if you know you are doing this thing, just stop it. Nothing dey outside, nothing, nothing. Na just 3 minutes enjoyment. Once you don washing machine water your pour, you don even forget say anything like washing machine water even exist again. After 3 minutes, e don comot for your memory. So why you wan shook your head put for inside? At the end, no way. You understand? After, people dey call you, "Hey, that one, na follow am o, na you go just use you play ball." You understand? A good name is better than riches. So my brother, thank you for bringing this matter here, and he bring am say make it still encourage you now. And that spirit wey be say dey disturb you, we go still pray for you. That's why we need to be good for tomorrow. You understand? Because all those okra wey dey germinate, dey tell the women say e no want am, e go carry money, say e get money wey e dey give them, oya take, e no care, 1K, 1,000, e go give them, say take, take go remove the okra. All those okra wey you dey remove, you know wetin dem wan become tomorrow? You know whether na dem go come give you food chop tomorrow? You know how many okra wey God wan give you, wey be say you don carry all the okra throway finish? At the end, wey be say the woman wey wan come follow you settle down with, wey e come say, "Okay, see my husband," na the woman come dey chop the amala with ewedu soup, na the woman come dey go on. Because all those ladies wey you dey just, after you don confess love, you say you no get love for your dictionary. After you don confess love to the lady, to the half, whereas you no love her, you say you like, e don come you and you kick her throway. You think say that lady go dey okay? You no know wetin the lady put for mind. And no be one, no be two, no be three. You need deliverance, my brother. True to God. No be one, no be two, no be three. Those ladies, they fit just dey get pepper body inside them. I tell you, come say make you come relax. Say, oh, make I settle down. You come see say the woman wey you come follow you settle down, na im go come dey inside the matter. Wetin you no know one, no two, you come dey follow you dey chop the amala with ewedu soup for inside. That's why women, before you marry, pray well well. Don't just say, "See me, see husband," go marry. Pray well well, say, "Oh Father, any sin wey my husband don commit, abeg make e no reach my side. God forgive am." Say make God dey forgive your husband, because you no know wetin that man don do. Because he don plant okra for here, tell dem make dem remove am, plant for here, tell dem make dem remove am. All those ladies, maybe they no ready. Maybe they no ready. Say they force them, because you go tell them say, "Okay, you wan use am come take tie me down, you no go fit tie me down." When the woman don see all those threats and all, give am 1K, "Oh yeah, go remove the okra." The woman go go remove am with pains. Then tomorrow, the time you come say make you come take settle down, na the woman come follow you dey chop the amala with ewedu soup. That's why before you marry man, happy, yes, you see husband, but go pray. Say, "Father, this man wey I marry so, I no know that he don disappoint woman before o. I no know whether woman don swear for am before o. I no know wetin he don do, but Baba, abeg, forgive am." Always pray for forgiveness and ask the man which kind life you don first live before. Ask am say, "Which kind life you don first live before?" So that make you know. In case anything dey happen, you go know where e from dey come. But some no go talk sha o. But I just wan encourage our men, try to be good. It is good to be good, because you don't know tomorrow. So for the comment section, just drop words of advice to this our brother. And for the voice recording group, please still drop your advice. And if you know anything wey you know say you go fit do, because na him come out come confess. So as he don come out come confess, so God already forgive am. Because the Bible say, "Confess your sin and you are forgiven." So as he don come out come confess, so God already forgive am. But don't do it again. Don't ever do it again. As you confess, so you come go do am. Na you come sabi o, because this your confession, so God already see am. And no worry, with the advice wey people go give you, they'll still tell you how you go about it, so that you no go fit do am again, so that that spirit go comot for your body. Please, my brother, you are watching this video, don't do that again. No go with any woman wey you know say you no go marry again. Any woman wey you dey with now, just hold her and marry her. If you know say you no fit marry her, just tell her, hold her. And any woman wey you know say you no fit marry, no ever date that woman, because you have done enough. You have done enough, my brother. If not, before God come use this video come direct you, take touch your heart, something is fishy. And if you no use your sense now, God no dey from up dey tell person something o. Sometimes God go tell you for dream. Sometimes video wey you dey look, even sometimes Nollywood video wey you dey look sef, e go be like say na you dem dey talk to, dem dey send message to you, and na message to you. So you got to follow that message. Don't do it again, my brother. Please, don't do it again. From now on, any woman wey you know say you wan marry, suffer, carry am, marry am, enter house and pray always. So leave your comment and the voice record. Thank you so much. Let's call it a day. I remain your sister, your friend, your pikin, your girl, your mama, anyone you call me, I dey there for you. Thank you so much for watching. If you have not subscribed, don't forget to hit the subscribe button, click the notification bell so you go watch another video wey dey waka dey come. And please press that like button, and please don't be stingy with this video. Share this video. As you share this video, Almighty God will bless you and grant you your heart desires. Thank you so much. See you on our next video. Bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see you through.